A minor, C, D, G, E minor, A minor, C, la, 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 A minor. Tapos sa chorus, do, C, don't fade away from you. Yan. D, for you, D minor. Always in C. A little memory, D. C. La, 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 G. La, la, A minor. Hello, magandang hapon sa lahat, aking mga kaibigan. Ano po? Tuturo ko po sa inyo kung paano po bagitarahin ng Don't Fade Away po. Ayan po. Sisimula po kayo sa A minor. Ayan po. Sa intro po, ano po? Ayan po ha. Tignan niyo po mabuti ha. Bilang po na string. 1, 2. Ayan po. Open nyo lang po. Just the end. Open. Tapos, ito nyo pita pangatlo. Tapos, letter C. Ayan po. Tapos, yung timit sa may taas. Pababa. D. Tapos, nakalilid na D po kayo. Ito nyo may taas. Open. Yan. A minor. Tapos, ayan po ha. Ulitin ko po ha. Yan. Tapos maganda po. Tuloy lang ko po ano po. Ayan. Yan. Tapos kakanta na po kayo. Ano po? La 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 la, running for the sun from you. I'll be very cool. La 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 la. Don't fade away from you. For you will love there's been a little memory. La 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 la. Ayun, ganun lang po. Puntan nyo lang po lagi yun. Ano po? Ganun lang po gagawin nyo lagi.